Wel, prynhawn da i chi gyd a croeso i gyfarfod yr Adran Glasurol o Cymdeithas Cyn-fyfyrwyr Prifysgol Cymru, neu fel mae'r rhai ohono ni'n dal i feddwl am y Cymdeithas honno Urdd y Graddedigion. Mae'n dda gweld graddedigion y dyfodol yn yn byth ni hefyd. Cyfarfod yr Adran Glasurol, fel o'n i'n dweud, ac mae i gwrdd yn yr Eisteddfod le arbennig iawn i'r adran yma, begyd mewn Eisteddfod tan drws 1951, sefydlwyd yr adran. A mae'n rhyfeddol meddwl cynifer o rai yn gysylltiedig â mro'r Eisteddfod eleni a fi yn sylfaenwyr i'r adran y hon. Y prif sylfaenydd, Griffiths, o'r pentre, Hennar Davies ag Eiros Boen oedd y ddau gynnigion yn ffurfiol, bod yr adran yn cael ei ffurfio, ac un o'r aelodau cynhara o'r pwyllgor oedd Evan John Jones, oedd yn athro addysg yn Abertawe, ac yn dod o Ffermdale, awdur y llyfr dysgu Lladin. Cysylltiadau felly y cymoedd hyn a sefydlu'r adran yma fawr iawn. Nid lle i'w sôn am hynny, ni'n clywed mwy fi'n siŵr gan yn darlithydd. Ac mae'n hyfrydwch cael cyflwyno, wedi bod eisiau cyflwyno arno fe yn y cylchyn, cyflwyno Iolo Jones i chi fel cynulleidfa, ieithydd modern, yn gerddor, yn addysgydd, ond dau beth dwi'n dweud yn arbennig amdano fe, i fod yn un o hen ddisgyblion ysgol Rhufeinwyr ac yn ddisgybl i Hugh Thomas am hyn. Ac yno dechreuodd, dwi'n meddwl, y diddordeb mewn ieithoedd ac wedi dod yn ôl. A dyma'r ail bwynt cael ei wneud, wedi dod yn ôl at ei weiddiau Clasuron, wedi ddod hanner yn ddeo, ac mi gath i Abertawe gwneud gradd MA yn y Clasuron. Mi welodd y goleuni yn y diwedd. Ac mi gath at y Clasuron ac rhai afel yn ei Ladin, dysgu Groeg, ac cyflwyno traethawd rhagorol iawn ar y geiriadur Lladin Cymraeg a olygwyd gan Hugh, wrth gwrs. A fe gawson ni sesiwn ddiddorol eithriadol dan ni arweiniad ychydig o swydyn yn ôl, pan oedd e'n sôn yn benodol am y gwaith hwnnw ac am y geiriadur. Fe mae'n bleser mawr gen i gyflwyno fe heb cymryd mwy o amser mawr, golodau Cymraeg, i sôn wrthom ni am y Clasuron mro'r Eisteddfod. Dwi'n bod yn fe mae'n amdachau, felly bod e'n mynd yn ôl at ei Rhufeinwyr, a felly bod e'n orffen gyda'r dyfodol. Dyna ni, diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Diolch i'r Athro Ceri Davies am y gwahoddiad i ddod yma heddiw ac i Adran Glasurol Urdd y Graddedigion gan i ddweud am sponsro y digwyddiad prynawn yma. O'n i'n poeni braidd bod Ceri yn mynd i ddwyn popeth oedd gen i ddweud wrth ddysgu yr clasurwyr amlwg oedd wedi dod o y bro hon. Ond wrth gwrs mae gymaint i'w ddweud fel doedd dim peryg o fi'n mynd i golli pob cynnwys o'r cyflwyniad. Y Clasuron mro'r Eisteddfod yn rhwng y cynnwys taf fel mae hi o dan y ffiniau heddiw. Fe ellid fod wedi dechrau yn rhywle a bydde person gwahanol wedi gwneud detholiad hollol wahanol o gynnwys. Gai jyst pwysleis ar y dechrau mae nid darlith ffurfiol yw hon, nid darlith academaidd, ond mwy fel lloffion rili o'r ymchwil nes i ar gyfer y cyflwyniad. Mae rhaid i ni symud yn gyflym dros nifer o bwyntiau ac o bobl sydd yn heiddi triniaeth llawer dyfnach, ac rwy'n ymddiheuro am hynny, ond fe fydd llyfryddiaeth ar ddiwedd y cyflwyniad, ac fe roi y sleidiau ar fy nghyfri academia.edu os yw rhywun am ddilyn i fyny yn rhywun o'r cyfeiriadau yn ystod y sgwrs. Wel, yn fyr iawn, dyma grynodol gynnwys y cyflwyniad. I ddechrau yn gyflym iawn, rhyw olwg ar y ble mae'r Clasuron o'n cwmpas ni yn y byd sydd ohoni heddiw, yn Rhondda Cynon Taf.
Wedyn, gan fod y rhan fwyaf ohonom wedi dod i gysylltiad â'r Clasuron drwy ein haddysg, fe fydd Adran yn edrych ar hanes addysg ac addysg y Clasuron yn enwedig yn ardal Rhondda Cynon Taf. Wedyn, rhai clasurwyr nodedig, y rhai ohonynt chi wedi clywed eu crybwyll eisoes gan Dr Ceri Davies. Ac i orffen wedyn ar nodyn bach yn ysgafnach, jyst golwg bach arall ar lle gallwn ni fod yn ymwybodol o'r clasuron yn feunyddiol y dyddiau hyn. Wel, y clasurwyr cyntaf, wrth gwrs, yn yr ardal oedd y Rhufeiniaid eu hunain, ac yn enwedig felly Julius Frontinus yn ei ymgyrch yn erbyn y brodorion, Siluriaid neu y Silures, ymgyrch 74 i 78 oed Crist. Ac pwy oedd y bobl yma? Wel, mae awgrym pert iawn gan Clark fyna, 1910, bod eu henw nhw yn debyg i'r gair Cymraeg esyllwyd, sef teg i edrych arnyn nhw, neu teg i syllu arnyn nhw. Ond mwy tebygol rwy'n credu yw awgrym Stempel o 2014 fyna, mae gair o tybiedig o ieithoedd silo, sef tras neu hil, sydd i weld yn y gair Cymraeg cyfoes hil ynde. Sut rai oedden nhw? Wel, mae Tacitus yn ei disgrifio nhw yn yr agricola ac wedyn yn yr analys. Roedden nhw'n dywyll eu pryd, colorati vultus, a roedd eu gwallw yn gyrliog. Torti plerumque crimes. Ac roedd nhw'n bobl falch. Doedd dim erchylltra medda fe yn yr analys na chwaith trigaredd yn newid dim arnyn nhw. I edrych yn gyflym wedyn ar olion y Rhufeinwyr drwy Gymru, fe mae yna rwydwaith o ffyrdd wrth gwrs. Un ffordd ar hyd yr arfordir, yn amlwg iawn, Wian Iulia Maritima, yn mynd drwy Gaerdydd a Pen y Bont, Castellnedd ynde. A wedyn ffordd fynyddig drwy Aberhonddu ac yn mynd i lan yn ddyfru yn y pendraw. Wedyn Sarn Helen yn mynd i fyny o Castellnedd drwy Onllwyn i fyny i Aberhonddu, ac wedyn y ffordd fawr hefyd wedyn o Gaerdydd i'r gogledd drwy Gaerffili a Gelli Gaer. Fe welwch chi ar y map yna, wrth gwrs mae patrin mawr noeth rhwng y ddwy ffordd yna, sef Rhondda Cynon Taf. Mae'n edrych fel bod dim olion yna ynde. Ond, jyst uwch ben y dre fan hyn, mae gwersyll gorymdeithio Pen y Coed Cai. Dyna ar y map bach yna, mae darn bach o Pontypridd yn y cornel dde ar y uchaf yna. Ac mae'r gwersyll reit yn y canol fyna, Roman Camp ar ben y bryn uwch ben Pontypridd fan hyn. Rhwng Pontypridd a Treforest. Mae'n bosibl cerdded lan o Treforest hefyd, yna 7 fach diwsna o ddi am Hartnen yn cerdded lan heibio Prifysgol De Cymru i fyny taith cerdded braf iawn ar hyd Nant y Fforest. Ac roedd y rhain, mae yna un arall, mae gwersyll tebyg yn uwchben Ferndale, Twyn y Bryddall. Mae Nas Williams yn esbonio mai y gwersylloedd gorymdeithio yn unig oedd rhain, o dim bwriad bod nhw'n llety hir dymor, falle weithiau dim ond ar gyfer un noson. In unius noctis transitum. Does dim llawer i fyny fanna i'r llygad lleug i'w weld, gwastadedd mawr ar ben y mynydd, ond beth sy'n taro rhywun yw ystod a maint y safle. Roedd yn wersyll o 37 erw a hanner, digon o le felly i gynnwys llen gyfan o filwyr. A dyna draen ar ysgall mall sydd wedi meddiannu peth o'r lle erbyn heddiw.
Wedyn, ar bwys Pontyclun wedyn, fe allwch chi gerdded i fyny at fferm Caer Gwanad Uchaf, yna. A dyna olwg o'r awyr, dyna'r fferm, ac yn y cae hir yna, tu ôl i'r fferm, mae'n debyg yr oedd gwersyll cae Rhufeinwyr Meistrin o flaen coed Llanerch yn y cefndir yna. A roedd hwn yn gair, beth o'n galw yn gair atodol, ac oedd hwn yn fwy parhaol, oedd e ar ôl goresyniad dros y silwres, ac fan hyn byddai lleng o filwyr atodol, hynny yw milwyr o ddim o reidrwydd yn ddinasyddion Rhufeinig, ond o wahanol rannau o'r ymerodraeth. Felly, nôl tua hanner cant o flynyddoedd oed Crist, fe fyddyd ym Mhontyclun yn clywed nid dim ond Lladin, ond pob math o ieithoedd o bob ran ar draws yr ymeroddiaeth Prydeinig. Gallwch chi fynd i ymweld â'r llefydd yna a bywiogi'r dychymyg. Diolch yn edrych yn gyflym ar rai agweddau ar addysg y Clasuron drwy Rhondda Canol Taf. Ar wy am ddechrau drwy wneud rhywbeth reit hi, rwy'n mynd i neidio dros 2 fileniwm o hanes mewn un sleid. A mae 2 gyfiawnhad, un ohonyn nhw yw anwybodaeth ni o hanes. A'r llall yw beth mae... Sori, gadewch chi fi droi y lectyn rownd ychydig bach, oedd o'n gallu wynebu'r sgrin yn beth. Ie, mae Jones a Roderick yn 2004 yn ei llyfr ar hanes addysg yng Nghymru yn ein atgoffa ni bod diffyg artiffactau a llawysgrifau o'r cyfnod Celtaidd ar ôl y Madawiad y Rhufeinwyr yn golygu bod dim llawer o syniadau ni am hanes diwylliannol nag addysgol o Cymdeithas yn y mileniwm cyntaf. A hyd yn oed yn yr ail mileniwm wedyn, nid oedd addysg ffurfiol ar gael i drwchalaeth y boblogaeth, a nid oedd ei angen meddwl nhw. Hynny yw bobl dynion yn oedd eisiau mynd i'r eglwys, byddai yn gorfod gwybod Lladin, ac doedd dim tre digon o faint i sefydlu ysgol ramadeg fel y gwnaed mewn llefydd eraill yn yr 11 ganrif ar 15. Felly wedi gwneud hynny, dewch i ni symud ymlaen nawr i ddeddf addysg ganolradd Gymreig 1889. A dyma'r dechrau cyfnod, baswn i'n dweud, pryd oedd addysg uwchradd neu addysg ganolradd fel ei galwyd ar y pryd yn dod ar gael i ran fwyaf o blant Cymru. A beth oedd un peth oedd yn nodedig iawn am yr ysgolion cyntaf hyn, doedd dim arian yn dod yn uniongyrchol o'r llywodraeth neu o unrhyw awdurdod, felly oedd rhaid i'r Gymdeithas ei hun i godi arian, ac wrth gwrs oedd y disgyblion yn talu ffi, bod ysgoloriaethau ar gael. Ac yn y cymoedd, fe ddaeth y glowyr tu ôl i'r mentrau hyn. Dyma, enghraifft, dyma ni'n gweld ym Mhontypridd y glowyr Great Western yn Hopkinstown, wrth tu allan i'r dre, yn codi £100. Glowyr yn y Sybwl a glofeydd eraill hefyd yn codi arian, grant o dir gan arglwydd Tredegar. A'r cyhoedd hefyd yn cyfrannu nes bod yn y pen draw dros £900 o gyfraniadau wedi dod i lawr. Sefydlu'r ysgol wedyn fel ysgol gymysg ar y dechrau yn 1896, erbyn dechrau'r ail flwyddyn, 105 o fechgyn, 66 o ferched. 1913 wedyn, y merched yn symud i ysgol ei hunain yn Treforest Wahanu, ac felly am ran fwyaf o'r 20th ganrif, ysgol i fechgyn oedd yr ysgol ganolraddol ym Mhontypridd. A phob pennaeth oedd yna drwy gydol yr 20th ganrif nes iddi droi yn ysgol gyfun ym 1973 yn hyddys yn y Clasuron ar wahân i un.
Dyma hi, mae ddwy stryd i fyny o stryd y Taf fan hyn yn Heotifica. Fel y gwelwch chi, mae'r drws blaen yr adeilad yn dal yn sefyll gyda mae'r ysgrif yn dweud Pontypridd Intermediate School for Boys. Mae prif adeilad yn bloc o fflatiau erbyn hyn, a gweddill yr ysgol yn anffodus wedi mynd a'i ben iddo erbyn hyn. Sori, rwy'n jyst eisiau adjustio'r dodrefn i fan hyn yn ymwneud. Athro Clasuron cyntaf a ddath i'r ysgol oedd A.E.L. Hudson, dyn hynod, nid Cymro oedd o, ond fe ddath ddwy flynedd ar ôl agor yr ysgol i fod yn athro y Clasuron a daearyddiaeth. Roedd yn hyddysg iawn yn Lladin a Groeg, yn medru rhoi darlith gyfan i gynulleidfa athrawon yn Geneva yn Lladin. Ac yn ei lyfr ar hanes yr ysgol, mae mro'r yn rhoi i ni wybod mai fel Soapy gafodd ei adnabod gan y bechgyn. Ond wrth iddo ymddeol yn 1930, dyma fe'n gwadu bod gyda fe unrhyw berthynas efo Hudson's Hope. Roedd yn ysgolhaig yn ogystal ag athro ysgol. Enghraifft, pan fe oedd e farw, roedd e ar fin gorffen golygiad o waith daearyddwr Ptolemy yn hyd a chyfieithiad. Ac roedd hefyd yn cyhoeddi mewn cyfnodolion. Dyma erthygl o eiddo yn y Classical Review yr un blwyddyn 1940, a adolygiad yw hwn o argraffiad o Ptolemy gan Paul Snabel oedd newydd yn dangos. Yn yr adolygiad yma, mae'r A.E.L. Hudson yn dangos pa mor ddwrn oedd pa mor gyfarwydd oedd gyda cwestiynau ieithyddol, hefyd hanes y llawysgrifau oedd yn ymwneud â Ptolemy, ac nid dim ond hynny, ond roedd yn gallu trafod y cwestiynau daearyddol yn wybodus hefyd. Wel, ei olynydd wedyn fel athro Lladin yn yr ysgol oedd y parchedig Norman Nobby Miles. Nawr, rwy'n ddiolchgar i fy ffrind Jeremy Kingsley-Jones o Gaerdydd am y llys enw yna. Roedd e'n ddisgybl i'r parchedig Miles. Mae mro'r yn dangos i ni un o'r rhwystrau oedd i bechgyn oedd moyn wneud dwy iaith. Oedd hi'n amhosib wneud Lladin a'r Gymraeg oedd rhaid dewis. A rhan fwy o'r bechgyn oedd yn siarad Cymraeg yn dod o Bentrefni, Cyflwynydd ac Ynys y Bwl mae'n debyg, a nhw fydde wedi dewis cymryd y Gymraeg fel pwnc. Roedd Hudson eisoes wedi dechrau rhoi gwersi Groeg ar wahân i Ladin ar ôl ysgol yn y 20au, a dyma Norman Miles yn parhau â'r traddodiad. A dyma roedd e'n fawr ei barch yn disgyblion. Dyma un cyn-disgybl yn dweud amdano. He took an apparent failure and turned me into a student. He was a scholar and a gentleman. A dyma un o rhywun oedd yn llwyddiannus iawn o dan arweiniad, Norman Miles. Mae'n amlwg oedd e'n dysgu y chweched dosbarth yn ysgol y merched hefyd oedd wedi symud nôl i Pontypridd erbyn hyn. Dyma Roslyn yn 1966 yn y Pontypridd Observer wedi cael canlyniadau gwych mewn Groeg a Lladin lefel A, ac yn enwedig wedi cael marc teilangod yn y papur arbennig Groeg oedd yn peth prin iawn. Ac mae hi'n cydnabod yn yr erthygl i'r parchedig Norman Miles oedd y diolch am ei thywys i drwy y cwrs. Roedd hi am fynd i dechrau grant i astudio'r Clasuron. Dyma ni ddyn o'r athrawon yn yr ysgol yn 1966. Fe welwch chi yn y rhes ffrynt y parchedig Norman Miles yna gyda'i goler. A wedyn, dau berson i ffwrdd o ddiolch yn y canol, mae'r pennaeth P.R. Jones. Ac yn y rhes gefn wedyn, un person i mewn o'r ochr dde yn y rhes gefn, mae wyneb ddylai fod yn gyfarwydd iawn i eisteddfodwyr sydd â'i bryd ar gerddoriaeth neu ar danu, achos hwnna oedd Mr. Alun Gai,
Oedd newydd gael ei benodi i'r ysgol honno yn 1966 fel athro cerdd, ac ath ymlaen wrth gwrs i fod yn bennaeth cerdd llwyddiannus iawn yn ysgol Gran Taf ac yn wir yn wyneb cyfarwydd drwy Gymru gyfan ym mis cerddoriaeth. Dyna ysgol y bechgyn. Dewch ni edrych ar beth oedd llwybrau oedd yn agored i ferched i fynd mewn i yrfa mewn addysg. Ac oedd rhywbeth arbennig iawn yn digwydd yn y Rhondda. Mae Snwc yn sôn am hyn mewn traethawd 2002. Aeth y holl ferched o'r Rhondda a fynychodd goleg hyfforddi Morgannwg, sef yn y Bari yn y sesiwn o 1918. Ethon nhw nôl i gymryd swyddi yn y Rhondda, a nifer ohonyn nhw'n mynd nôl i'r ysgol lle oedden nhw wedi bod yn ddisgyblion. Ac mae'n cymryd fel enghraifft, bydde hi wedi gallu cymryd nifer o enghreifftiau, ond mae'n cymryd Miss Elizabeth Hudd oedd yn y pen draw yn bennaeth ysgol sir y Rhondda i ferched, ac roedd hi wedi bod yn disgybl ag yn athrawes yn yr un ysgol. Rwy'n digon ffodus i nabod nith Miss Elizabeth Hudd yng Nghaerdydd, Mrs Cathy Mayer, a ges i sgwrs gyda hi, a ges i weld hefyd rhai o papurau mae'r teulu wedi eu cadw. A dyma doriad allan o'r Pontypridd Observer. 1997. Fe welon ni yn y blwyddyn hon roedd Elizabeth Hudd wedi ennill y tystysgrif iau, a nid dim ond hynny, ond roedd diddordeb da hi yn Lladin, roedd hi wedi, o dan yr enw Bessie Hudd, roedd hi wedi ennill gwobr dosbarth 4 am Ladin, a hefyd gwobr y dosbarth am Ffrangeg. Ac aeth hi mlaen i fod yn athrawes Ffrangeg. A dyna hi wedyn yn bennaeth yr ysgol. Dylsen ni ddweud mai merch Iolo oedd hi. A rhywbeth nodedig arall yn y cyfnod yma, wrth i'r menywod yma fynd yn ôl i'w teuluoedd, roedden nhw yn gallu gwneud cyfraniad at y teulu, ac yn achos Elizabeth Hudd roedd ganddi 2 frawd ac 1 chwaer, ac mwyn osgoi bod y bechgyn yn gofod mynd i'r pwll lo, neu ei chwaer i fynd i weithio yn y laundry, fe lwyddodd hi i gymulo digon o arian i'r bechgyn i allu fynd i'r coleg. Fe aeth 1 brawd yn weithredydd radio, brawd arall yn feddyg, a'i chwaer hi wedyn yn nyrs y Frenhines Alexandra. Honna oedd ysgol sir y Porth i ferched. Mae jyst ychydig bach gen i ddweud am ysgol sir y Porth i fechgyn, Porth County. A fe ges i lot o'r wybodaeth hyn gan Norman Doe, cwnsler y Brenin o Gaerdydd. Enghraifft, fe gefais i wybod am ei dad, William James Doe, Jim, fel ei adnabiwyd. Ganwyd yn 1911 yn fab i lôr, ond fe lwyddodd i fynd i goleg y Prifysgol Caerdydd a studio Lladin a Ffrangeg. Wedyn fe ath yn ôl i'w hen ysgol i fod yn athro Lladin, cyn symud wedyn i ysgol ramadeg Tonopandi a bod yn athro Lladin fyna a symud yn y pendraw i fod yn ddedfrwy bennaeth yr ysgol. A fe oedd e fyw tan o fewn ychydig fisoedd i'w ganfed penblwydd. Felly, astudio Lladin yn da iawn ar gyfer hir hoedled, mae'n amlwg. Gallwn ni dweud bod ysgol sir y Porth mewn ardal cymharol ddifreintiedig, ond roedd un pennaeth yn arbennig, Owen Vernon Jones, a adnabiwyd fel Santos, rhwng 1961 a 1984, oedd e'n bennaeth, ac oedd e eisiau enyn brwdfrydedd am addysg yn ei ddisgyblion, ac fe ffurfiodd e ryw fath o berthynas gyda un coleg arbennig yn Rhydychen, Corpus Christi, a o 1963, fe aeth 24 o fechgyn mewn rhyw 10 mlynedd o'r ysgol honno i Corpus, i astudio pob math o bynciau. Dim un ohonyn nhw i astudio Clasuron fel y cyfryw, ond yr adeg hynny, wrth gwrs, roedd rhaid i bawb gael lefel o Lladin i fynd i Rhydychen. Ac yn gyfrifol am hynny, oedd yr athro
Lladin Dr Ken Donovan. Wel, fe gafwyd aduniad o'r bechgyn hyn o dan arweiniad llywydd Coleg Corpus Christi 2016. Dyna lywydd y coleg yn y canol, Keith Cawadain fyna, ar ei chwith mae merch yr athro, prif athro Owen Vernon Jones. Ar yr ochr, fel chwith iddo, y dde iddo fel dyn ni'n edrych ar y llun, Ken Donovan, yr athro Lladin. Yn y lle sgefn wedyn, yr ail i fewn o'r chwith yw Norman Dole, Cwnsler y Brenin. Ac wedyn, reit yn y canol yn y cefn fyna, rhwng yr athro Lladin a pennaeth y coleg, mae Sir Wyn Williams. Wel, Sir Wyn Williams, Cwnsler y Brenin. Mwy adnabyddus i ni y dyddiau hyn efallai, fel yr un sydd yn arwain yr ymchwiliad mewn i scandal Horizon swyddfa'r post. Cyn disgybl, wel, mae erthygl diddorol iawn ganddo yn cylchlythyr newyddion Corpus Christi, y Pelican Record o 2018. Ac mae'r stori yn ymwneud, mae'n llith goffa i gyn-disgybl arall, Peter Mosin Hopkins. Mae'r stori yn ymwneud gyda'i athro Lladin. A dyma pa mor fawr ei barch oedd Ken Donovan gyda'r bechgyn. Mae'n dweud amdano un o'r dynion mwyaf gwaraidd a dyngarol y deithim ar ei draws erioed. Wel, yn y chweched dosbarth oedd Wyn Williams a Peter Mosin yma. Dim ond y ddau ohonyn nhw oedd yn astudio Lladin. A dyma yr athro Lladin, Ken Donovan, yn dod at nhw a dweud ei fod am fynd â nhw ar stravaganza ddiwylliannol i ddifan yn angwylio'r haf. Felly, ar ddiwedd y tymor ysgol, dyma nhw'n cymryd y tren o'r porth a Davies yn ddiweddarach yn cyrraedd Rhufeinwyr. Ac yn aros mewn lleiandi, nid nepell o eglwys Santa Maria Maggiore, a mae'n gorffen fel hyn. Dydw i ddim yn meddwl bod rhieni Peter yn gwybod hynny ymlaen llaw. Hynny am aros yn y lleiandi yn credu. Byddai ganddynt amheuon difrifol yn cylch doethineb y fath agosrwydd at y ffydd babyddol. Wel, mae'n tybio falle bydde rhieni Peter y dyddiau hyn gyda gofidion ychydig yn wahanol am doethineb anfon dau fachgen a'r daith dramor gyda un athro i westi yn Rhufain, ond tempora mutantur yn da. Wrth gwrs, mae Ceri eisoes wedi crybwyll ysgol Rhufelen, gallwn ni ddim adael byd addysg heb sôn am ysgol Rhufelen. Dwi ddim am mynd yn ddofn i hanes yr ysgol. Rydych chi gyd yn gyfarwydd, efallai rhai, dwi'n gweld nifer o gyn-disgyblion yma i ddechrau heddiw, ond mae ysgrifau diddorol yn y llyfr Rhufelen y Delmynydd cyntaf gan gynnwys llyfr ar ddysgu'r ysgrif ar ddysgu y Clasuron drwy Gymraeg gan Hyn Thomas. Ac wrth gwrs mae erthygl gan Gwilym Humphreys yn llyfr Iolo Wyn Williams, Gorau Ardd. Ond, dyma lun o'r pennaeth Gwilym Humphreys yn annerch cyfarfod gwobrwyo 1967. Yr eiddoch yn gywir islaw y llwyfan fyna gyda'r ffugil. A ffrind i fi nesaf atau Carl Davies. A jyst i roi syniad, mae Carl yn gerddor arbennig o dda ac yn ffidlwr o ddri. Ac ar ôl ei hyfforddiant ath i Lundain ath i'r Almaen i astudio, fe aeth i Chicago ac ers hynny mae wedi bod yn prynu'r viola yn opera'r lyric yn Chicago. Wedi gael ei fagu yn Aberpennar. Roedd ei fodryb yn brif athrawes ar y ddau ohono ni yn ysgol gynradd Pontronochwn ger Cyflwynydd. Ond Carl, yn ogystal ag ei gerddoriaeth, wedi cadw diddordeb yn y Lladin, a pan anfonais neges ato ryw rhai misoedd yn ôl yn dweud fy mod i'n neud yr ymchwil ar gyfer y cyflwyniad yma. Ges i neges nôl gan yn dweud, tu es negotiosus, rwyt ti'n brysur. Wel, efallai. Ond dwi'n edrych ymlaen at gyfnod o otiwm, rhyw bythefnos o otiwm ar ôl yr Eisteddfod. Yn yr adran nesaf,
roi am sôn am rai clasurol arbennig. Nawr, mae yr athro Ceri Davies eisoes wedi crybwyll y rhai mwyaf blaenllaw. A dweud y gwir, rwy'n mynd i wneud cam ar rai pobl nawr, achos rwy'n mynd i fynd yn gyflym iawn efallai dros y ffigurau mwyaf amlwg. Ond wna i drio cyfiawnhau hynny wrth fynd ymlaen. Wrth gwrs, y grŵp o glasurwyr mwyaf adnabyddus o'r fro hon oedd Cylch Cadwgan, a yn gaslodd o gwmpas John Gwyn Griffiths a'i wraig Kate Boss Griffiths, pan symudon nhw yn 1940 i'r porth y Rhondda, i'r tŷ yn y canol fyna, 14 St Stephen's Avenue. Ac roedd nifer o bobl ddysgedig iawn oedd Gwyn Griffiths a Kate Boss Griffiths yn ysgol heigion o bwys y myd y clasuron a'r hen byd. Pennar Davies y bardd yn tai hefyd a gradd mewn Lladin, ac yn gysylltiedig â'r cylch roedd Euros Bowen o Dreorchi oedd yn arbennig fel cyfieithydd o ddramau Sophocles i'r Gymraeg, a hefyd peth o waith byrsydd. Nath y cylch ddim para'n hir iawn, fel y cyfryw, fe symudodd John Gwyn Griffiths a Kate Boss Griffiths i'r Bala yn 1943, ond fe barhaodd y cydweithio llenyddol a deallusol am nifer o flynyddoedd, ac fe aeth ymlaen hefyd drwy y cylchgrawn a phlam a sefydlwyd yn 1946. Mwyn ceisio gwneud yn iawn am neidio mor gyflym dros bwnc mor ddifyr, ac gallai jyst eich cyfeirio chi at y nifer o lyfrau ac erthyglau sydd i'w cael ar bob un o'r personau hyn. Mae'r ddolen gyntaf yna yn cynnwys llyfryddiaeth, hollol gynhwysfawr o weithiau ag o lyfrau am Euros Bowen. Mae'r ail ddolen efo cysylltiadau i weithiau ar Pennar Davies o Aberpennar wrth gwrs, ac wedyn yn olaf ar wefan cadwgan.com, mae'r tudalen ola yna yn cynnwys gweithiau nid dim ond ar John Gwyn Griffiths, ond ar Kate Boss Griffiths hefyd. Mae ei hanes hi yn enwedig yn ffoi o'r Almaenwyr o'r Nasiaid yn Wittenberg yn dechrau'r 30au y ganrif o'r blaen yn werth ei ddarllen. Ond rwy eisiau gadael hynny, byddai'n rhoi y sleidiau ar academia.edu os ydych chi eisiau dilyn i fyny unrhyw un o'r cysylltiadau hyn. Rwy eisiau gadael amser jyst i sôn am ddau berson arall. Un person sydd falle ddim cweit mor amlwg neu cweit mor adnabyddus ar blaenorol yw George Ewart Evans. Roedd e'n gyfoediwr iddynt. Fe anwyd yn 1919 yn Abercynon. A'i dad wedi symud yno pan agorwyd y pwllglo i agor siop groser. Aeth pethau'n reit swm arnyn nhw pan ddaeth y dirwasiad yn diweddarach. Aeth George Ewart Evans wedi gallu mynd eto i Goleg y Prifysgol Caerdydd i astudio Lladin a Groeg, ac wedyn oedd am fod yn athro Clasuron. Ac fe nath ei ymarfer dysgu mewn ysgol y brodyr de la Salle yn Nghaerdydd. Rwy'n tybio mai rhagflaenydd yr ysgol Iechyd Sant oedd hon. Wel, ei tutor addysg oedd E.J. Jones, ac mae'n dweud yn ei hunangofiant, The Strength of the Hills, Evan John, as we called him, who came from the valleys and spoke our language. Wel, penderfynodd beidio mynd yn athro ysgol. Ac oedd ei fryd ar fynd yn awdur. Ac sut dechreuodd o'na y bapur newydd ar y pryd, The Sunday Referee. Oedd e wedi dechrau fel papur chwaraeon.
Ond oedd yna dudalen yn y papur o'r enw The Poet's Corner. A un o'r cyfranwyr i hwnna oedd Dylan Thomas. Ond oedd yna gystadleuaeth o'r byd i gilydd i gyfieithu cerdd Glasurol, ac fe anfonodd mewn ei gyfieithiad o un o awdlau Horace, Persicos odi puer apparatus, ac fe enillodd y gystadleuaeth y cyhoeddwyd y gerdd, a wedi ei galonogi gan hyn fe aeth ymlaen i gyfieithu drama Plautus Captivi fel drama radio. Ac fe aeth ymlaen i fod yn chroniclwr ac yn gasglwr llên Gwerin yn Suffolk. Fe symudodd ond roedd yn dal efo cysylltiadau â hynny, ac roedd ei wybodaeth o'r Clasuron yn dod drwy ei waith ar len Gwerin. Enghraifft yn ei lyfr, The Leaping Hare, mae yna benod am hela'r ysgyfarnog a traddodiadau sy'n gysylltiedig â hynny, ac mae'n llwyddo i weu mewn cyfeiriadau at yr holl ffynonellau clasurol hyn, Xenophon, Iliad 22, Agamemnon Aeschylus, a hefyd Aristoteles. Ac roedd ei wybodaeth o'r Gymraeg hefyd yn ei alluogi i ddehongli y tebygrwydd rhwng termau a ddefnyddid ar y ffin rhwng Morgannwg ac Brycheiniog, Coel Bren a Dyffryn Cellwen, a'r termau cyffelyb oedd yn cael eu defnyddio yn Lloegr. Wel, y personol a falle agoriad llygad mwyaf i fi o gwneud yr ymchwil hyn oedd Evan John Jones o Ferndale, bu farw 1977. Eto rhywun oedd wedi gael ei addysg fel rhan fwyaf o'r bobl yma yn Holeg y Brifysgol Caerdydd ei addysg fel clasurol. Am 10 mlynedd olau roedd yn athro addysg yn Prifysgol Abertawe. Roedd yn ysgol haig mewn meysydd eang a gwahanol, a mae jyst trosolwg o'i gyhoeddiadau yn dangos hynny, hanes addysg, ieithoedd clasurol, llyfr dysgu Lladin, herodraeth, a wedyn llawysgrifau y cyfnod Celtaidd, cyfnod Cristnogol cynnar. Pob math o ddiddordebau ac ysgolheictod go iawn. Wrth iddo farw, fe gyflwynodd ei bapurau a'i lyfrau at Lyfrgell Coleg y Brifysgol Caerdydd. A fe ges i y fraint o fynd i Adran casgliadau arbennig i edrych trwy ei bapurau. Mae'n anodd i ddarllen hynna, ond rhain oedd cynnwys y papurau. Mae hwn yn dangos eto pa mor eang oedd ei ddiddordebau. Mae llawysgrifau ganddo ar seicoleg, addysg, y clasuron, llyfr dysgu Groeg, geirfa Groeg a Chymraeg, herodraeth, William Salisbury, popeth. Dyma'r eirfa Groeg a Chymraeg oedd ganddo yn un o'r hen lyfrau derbynebau yna, talebau. Fel ych chi'n gweld, mae'n weddol drefnus, ond ddim yn arbennig o drefnus. Ac i fi, mae'r ffaith bod y ticiau yna ar gyfer pob gair a rai tudalennau mwy nag un. Mae'n awgrymu i fi, falle, mae llyfr oedd e'n cadw pan oedd e'n fyfyriwr ei hun oedd hyn i ddysgu yr eirfa Roeg a hefyd i brofi ei hun. Ond yn fwy swmpus wedyn, mae ganddo werth lyfr cyfan ar yr iaith Roeg, y Greek Language Manual, mewn teip ysgrif. Rhan ohono nhw'n teip ysgrif, a rhannau mewn llawysgrif hefyd. Ac falle y rhyfeddol mwyaf wedyn bod e wedi cyfieithu hwn, yn tybio bod hwn wedi dod gyntaf, dwi ddim yn siŵr, ond wedi ei gyfieithu i'r Gymraeg. A dyma ni ei lawysgrif o lyfr dysgu Groeg. Mae rhyw 400 tudalen o lawysgrif manwl fan hyn. Fel ych chi'n gweld, mae'n daclus ac yn drefnus. Mae'n amlwg bod e'n wedi meddwl yn fwy am gynnwys y llyfr. Ac wedyn, fe aeth at fersiwn
teipysgrif o'r un llyfr. Mae 396 o dudalennau o teipysgrif rwy'n credu. Fel ych chi'n gweld, mae'r teipysgrif, mae'r Gymraeg wedi ei deipio, ac y geiriau Groeg wedi sgwennu mewn wrth law. Oedd yn dewis bryd hynny, wrth gwrs, efo teipiadur. Amlwg bod cydweithwyr wedi cael golwg ar y gwaith, rhywun fan hyn wedi anfon sylwadau nôl ato, beth ellid newid efallai yn y llyfr. Roedd yn galw yn eisoes yn ei lyfr dysgu Lladin, a gafodd ei gyhoeddi, roedd yn galw ar y darllenwr i ddefnyddio ei wybodaeth o Gymraeg i addasu at gystrawen yn ieithoedd clasurol. A mae'n gwneud yr un peth yn y llyfr dysgu Groeg. Enghraifft fan hyn, mae'n pwyntio allan i'r darllenydd bod berfau Cymraeg a berfau Groeg yn debyg i'w gilydd yn gymaint a bod nhw'n gallu awgrymu y testun yn y terfyniad, tra bod ni felly graff o ysgrifennaf, tra bod ni yn y Saesneg yn gorfod roed rhagenw i fewn. Dyma lythyr oddi wrth cydweithwyr academydd arall, Bryn Mor y brawd am o'n i y nofelydd Glyn Nasson. Mae'n awgrymu bod bwriad i gyhoeddi y llyfr hwn tua 2 ran o 2 ffordd lawr. Mae'n dweud, your llyfr dysgu Lladin ought to have prepared me for a similar triumph in Greek. A wedyn mae'n dweud, I am looking forward to its appearance from the University Press. Wel, ddigwyddodd hynny ddim hyd y gwni, ond fe fyddai wedi bod yn sicr yn deilwng o gael ei gyhoeddi. Roedd nodiadau prawf darllen i gael, roedd e'n barod bod e'n amlwg bod e'n cael ei baratoi ar gyfer y wasg fan hyn. Fel y 3 llinell na o dan y gair gwers enghraifft yn awgrymu y dylid roed hwnna mewn llythrennau, mewn prif lythrennau. Sut byddai'n edrych pe bai yn cael ei deiposod? Wel, wedi trio dilyn rhai o'r cyfarwyddiadau yna fyna, edrych yn reit drwsiadus, dwi'n meddwl. Ac wrth gwrs, y dyddiau hyn, mae'n hawdd iawn i roed y geiriau Groeg i fewn ar y cyfrifiadur. Safio llawer o amser ac ymdrech. Fe fyddai'n hyfryd i weld y llyfr yma ar goed mewn rhyw ffordd, rhyw bryd. Roedd e'n hyfforddi athrawon y Clasuron, mae'n symud drwy rhain yn eitha cyflym, ond dyma ddangos fod yn sesiwn 1957 i 58. 22 o fyfyrwyr o dan ei arweinyddiaeth yn Prifysgol Caerdydd yn paratoi i fod yn athrawon y Clasuron. Nifer ohonyn nhw, wrth gwrs, yn wneud ymarfer dysgu yn y cymoedd yma. A beth fyddai'n meddwl tybed o tro ar hyd hwn? Dyma ni yn mis Ebrill eleni. Prifysgol Caerdydd fel mae hi nawr yn bygwth gollwng hyd yn oed y modiwlau sef yr ychydig oedd ar ôl o'r ieithoedd clasurol yn golygu gollwng rheini hefyd. Evan John Jones, wyddwn ni ddim llawer am ei fywyd, roedd ganddo wraig, does dim sôn am blant, ond fe oedd na nithod a neuod, a fe'n tynnu ti ar diwedd y cyflwyniad nawr. A hoffwn just ddangos un cerdyn post, o'n i'n ffeindio'n deimladwy iawn a gafodd gan un o'i neuod. Mae hwn yn dod o garchar rhyfel yn yr Almaen, Stalag 8B. Oddi wrth ei nau wedi cyfeirio at nhw, Mr and Mrs E. Jones yn 16 Graig Terrace, Ferndale. A mae'r nau yn dweud, I was very pleased to read that all that Ferndale are well, as I am here at the time of writing, yn Stalag 8. A mae'n gresynu wedyn bod e ddim yn cael amser i
astudio'r Almaeneg yn fwy ffurfiol. Dyna i uchelgais annisgwyl am Rhufeinwyr yn garcharo'r rhyfel mewn lle mor amwni, mor llwm ynde. Dewch i ni orffen yn gyflym iawn gyda cwbl o sleidiau chydig bach yn fwy ysgafn. Dyma ni nôl yn Pontyclun. Dyma'r adeilad sydd heddiw yn cael ei ddefnyddio fel clwb athletau Pontyclun. Uwchben y lle tân fyna, in quo corriget. Y dyfyniad llawn yw in quo corriget adolescentior wi am swan. Ym mha ffordd y bydd gŵr ifanc yn cywiro ei ffordd. Wel, mae'n dechrau un o'r salmau o hyn. A dyna fe wedi osod yn deudi ar y lle tân hyfryd yna yn dwt rhwng dau beiriant hap chwarae. Os ewch chi lan i Bontypridd wedyn i un ffordd i fyny o stryd y traf fan hyn, heol gellu wastad, fe welwch chi y ddwy boneddigaeth yma uwchben adeilod trefol Pontypridd. A dyma nhw, Prudentia ar y chwith a Justitia ar y dde, yn gofalu amdano ni tra bod ni lawr fan hyn ar faes yr Eisteddfod. Ac yn olaf, pan ewch chi o yma, pronomau fynd i gael eich tren yn orsaf drenau Pontypridd, mae'n sians o lew y gewch chi eich tywys i'r platfform gan ŵr o Silurian Security Services. Felly dyma ni nôl wedi mynd mewn cylch cyfan a wedi symud o 47 oed Cris i 2024. Roedd hi'n dipyn o wybdaeth fe roi'r sleidiau ar academia.edu. Ewch atyn nhw os ydych chi eisiau edrych i rhywbeth, mewn i rhywbeth mewn mwy o ddefnydd. A diolch yn fawr i chi am wrando. Y wybdaeth y feddwl o ddiddorol yna. Llawer o enwau, nid ar enwau mwy adnabyddus wedi yn gyfarwydd â nhw sonus yn un i ddau yn un o'r dechrau. Ond gyfeirio at Northern Miles, Ken Donovan, Evan John Jones. Dwi'n cofio pan nes i'n ddarlithydd ifanc i Gaerdydd yn niwedd y 60au. Roedd y tri yna yn bobl oedd yn dod i wahanol ddigwyddiadau cangen y Cymdeithas Glasurol, cofio Norman Miles yn Cadeirydd y gangen honno un Ken Donovan yn dod, a Evan John Jones yn dod lawr wrth i gwrdd â rai o hen gyfeillion, pobl fel Ben Morse ac eraill yn stafell bwyta'r staff yn Nghaerdydd. Dod â llawer iawn o'r cofio. Ac yn rhyfeddol o ddiddorol mewn gwirionedd, ynglŷn â fel yr oedd yr ysgolion sir yn yr ardal yma, sef wedi bod yn mor heb boblogaeth o gwbl mewn gwirionedd. Yn yr ardal gwbl wledig, i'r der o Llanelltid fawr, yn y mro'r, oedd y Bont Faen, oedd y Clasuron, ond yma ar ysgolion sir yn traws newid y sefyllfa ac yn rhoi'r cyfleoedd yma. Arweiniodd bob math o dryfeisterau i'r bechgyn a'r merched yma i wedi clywed amdano. Hynod o ddiddorol, yn ddiolchgar iawn, yn wedi cael cadw y grŵp nesaf aros, ond yn ddiolchgar iawn i Iolo. Gobeithio byddwch chi'n cyhoeddi bod nhw falle yn y traethodus, dyna lle priodol iawn i sefydlwyr i gofio Clasuron yn wyth bethau eraill. Ond hefyd mae Iolo wedi gwneud yn glir bod y llawer o'r deunydd ar gael ar y wefan. Diolch yn fawr. Gawn ni ddangos yn diolchgar o gwmnïau.